Чалахай иртеннең, аарлығ кӧрігҷілер. Хабарлар соонаң Хакас телевидениезінің кӧзідиин узаратчабыс. Студияда Алевтина Букванова. Хакасияның чон узы Вера Прокопьевна Тогочакова пір дее сым одырбас кізі. Позының узын аймах синде иртчеткен семинарларда, мастер-класстарда аралазып кӧзітче. Хоос узынызынаң айғасчатхан кізі ідӧк чииттернең кӧп тоғыс апарча. Оларны чоныбыстың кибірліг кип-азаан тігерге паза хоостар саларға ӱгретче. Чуртас ағынынҷа пос ла ахпин, позының хынған тоғызынаң айғазар оңдай тапчатхан кізіні часкалығ тирге чарир. Пістің пӱӱнгі кӧзідібістің матыры Вера Прокопьевна Тогочакова андағ ӱлӱстіг. Ол чуртазында хынған киреенең айғасча, сағынған сағыстарын чуртасха кирче, тоғызынаң кӧңнін толдырча. Мин тігерге тее школадаң сығара тік турғам. Черногорскта ӱгренгем, анда пісті ӱгреткеннер тігерге. И ханҷа ӱгренгем, анҷа тік турғам анда. Пістің заказтар улуғ полҷаң анда. Школазар килгенде, 94 чылда, ниме, технология преподавать полып. Анда даа хоостап сыххам, а кічігде іҷем ӱгреткен мині. Ол хоостаҷаң, тадар кибін тікчең, тоннардаң ала тікчең, сікпен, тоннар, кӧгенектер, прай ниме тікчең. Ағаа полысчаңмыс хоостирға. Анаң школазар килгенде, мағаа ой полған аны палаларды ӱгредерге хоостирға. Заказтар кил сыххан мында, школада тоғынчатханда. И училищеде тоғынчатханда уже тоже ещё аннаң ох кӧп тік сыххам. Спартакиада Шарада полғанда, ниме, администрация заказ идібіскен. 12 ипчі кізі кӧгенегі, 12 ир кізі кӧгенектері. Ниме, аннаң сығара пастап сыххан хызыҷахтар минің хоостап сыхханнар. Надо полған табырах тимнирге ол заказты. И аннаң сығара прай анзы-мынзы піліп алча и кил турғаннар уже. Ам ниме, мин уже сан пілбинчем, ханҷа уже ит салғам. И Санкт-Петербургсар итхам, нимезер. Уже пӱӱл килгеннер Владивостоктаң, Камчаткадаң, тадар кізілер же чуртапча анда-мында. Ис салып килгеннер минзер. Посылкадаң даже ызыбысхам северзар. Вера Прокопьевна кічігдең чайаачы, сарынҷы кӧңніліг полҷаң. Школа соонаң ӱгренҷізін Ағбандағы ӱгретчілер училищезінде узаратхан. Анда ол музыка ӱгретчізіне ӱгренген. Студент тузында ол уғаа ӧткін полҷаң, прай чирде араласарға маңнанҷаң. Сарынҷы кізі кӱн чахайағы ӧмезер хынып чӧрҷең. Ӱгредиин тоозып, ол тоғыс чолын Пии аймаандағы Куйбышев аалда пастаан. Пір саңай ӱс тоғыста тоғынарға киліс парған ағаа: школада, клубта, олған садында. Чуртас хоостыра аймах тоғыстарда тоғынарға киліскен ӧк, че аның ӧӧн тоғызы ӱгредіг киреенде ирткен. Прай 30 азыра чыл істеніп, ам даа тоғыс чолын воспитатель полып узарат парча. Пір дее тоғыстаң хорыхпас кізі хайда даа тоғынза, махтаға ала сыхчаң. Уже пенсияға сых парғам, и ам даа ікӧк тоғыс тоғын парчам. Иди ле килісче. Чиит тустаң сығара иди киліс парған. Иди ӱгрен парғам мин. Просто одырарға киліспинче мағаа. Пос времяда хоостап ла чам мин. Аалдап таа чӧрзем, хада хоос обязательно хада полча. Вера Прокопьевна ӱр нимес таңна пос киреен азып алған. Андағ ателье пар национальный, кип тікчеткен. Кӧп кізі пілче, звонить полчалар, анаң килчелер. Пос алынҷа сірен парчабыс мында. Мында ол ідӧк позының ӱгренҷізінең Оксана Михайловна Тюдешеванаң хада істен парча. Анаң пасха аалларда хоос хоостапчатхан ӱгренҷілері парохтар. Позым хоостапчам. Минің полысчатхан хызыҷахтар пар, чиит ипчіҷектер. Мин ӱгреткен хызыҷахтар. Олар мині тастабинчалар, хоостапчалар. А анзин кӧгенекті тікчеткенде, чалғызаанға тус читпинче иди. Аннаңар полысчаң кізілер минің 12 дее кізі. Олар аалларда чуртапчалар и хоостапчалар. И сигедектер пирчем мин оларға, но рисуноктарын позым хоостап пирчем. И ниме, цветтарын тоже прай тимнеп пирчем, хайдағ цвет поларға кирек хоостары. Анаң олар хоостапчалар. Оларға мин 70 процент тӧлепчем хоостаан ӱчӱн. А позыма халча 30 процент, то, что тимнепчеткеннең. Но прайзы хоостапчалар чахсы. Ханҷа выставкаға чӧрчем, мин хоостарын тоже ал чӧрчем оларның. Позымның и чиит ипчілернің хоостарын ал чӧрчем. Прайзы хайхапчалар, хайди чахсы хоостапчалар. Чахсы ӱгрет салғазар тіп чоохтапчалар. Майя Александровна Иптышева Асхыстағы 18-ҷі училищені тоосхан. Чиҷең ниме тимнеҷең усха ӱгреніп алған. Ӱгренчеткен туста Вера Прокопьевнаның сіліг хоостарын кӧріп чапсаан. Олар тың кӧңніне кіргеннер. Сағамғы туста Майя Ис пилтірінде чуртапча, олған садында тоғынча. Че прай пос тузында ол хоостарнаң айғасча. Мин Асхыста хаҷан ӱгренгем, 2003 чылда тоғынарға килген училищезер. Піс, ниме, ікінҷі курста ӱгренчеткебіс. Анда даа ол пісті хығыр полған, хоос хоостирға, и амға читіре хоостапчабыс. А ол сірернің ӧнетін андағ уроктар полған ма? Алай сірер факультатив оңдайынаң? Факультатив оңдайынаң чӧргебіс. А сірернің кӧп кізі полған ма? Аның холында андағ ӱгредіг алған хоза. Ну, кӧп кізі полған. Школадаң чӧрҷеңнер, лицейдең Асхыстағы, училищедең чӧрҷеңнер. Хоостап пастазар училищеде ле ӱгренчеткенде Вера Прокопьевнаның холында, алай ба аның алнында сірер хоостаҷазар ба? Школада апарҷаңнар уроктар. Анда чахсы киліспеҷең, тың на хабынмаан кізі. А Вера Прокопьевнада кӧргем, кӧзіт пирген позының тоғыстарын, сіліг кӧрін парған. Вера Прокопьевна піске прай ниме тимнеп пирче, андар пар килчебіс Асхыссар тимнеп аларға. Алай ба прай тоозыбыс, ниме, хоос хоостирға, пасханы идерге пар килчебіс. Ол прай пісті ӱгрет салған. Хайди хоосты саларға, хоостирға, нименең хоостирға, чібектер, материал прай пирче ол піске. Пу минің парча как хобби и ниме, хайди тирге, хоза ахча можно тоғынып аларға. Мындағ вышивка турча, 2500 пирчелер. А мының на айғас, мындағ комплект тӧртті на пір айға можно идібізерге. Пу парча хакас кӧгенегінге ипчі кізінің. Мына парча головной убор парча хада. Пу адалча традиционный, пар стилизованный. Мынзы мының алнындинге тӧӧй арах. Пурунғыдағызынға чӱрегім чатча, аннаңар хоостары чоон, тоғыс табырах арах парча. Пазох итчем сигедектер хоостирға. Сірер постарыңның тоғыстарын піди кізілерзер кӧріп, таныпчазар ба, танып салчазар ба? Танып салчам. Минің, хайди тирге, почерк, Вера Прокопьевна тіпче, аның почергінге тӧӧй арах. Мин піди кӧрчем, піс прайзы пасха хоостапчабыс. Мин пасхаларының хыринда позымның хоозымны танып алам. Мин кӧрчем, пірее кӧр салчам. Мындағ улуғ ӱлӱкӱннер полза, Тун пайрам ниме дее кӧр салчам. А хайди кӧңнілерің кӧдірілче полар? Кӧдірілче, сағынчам, мындағ кізіге вышивать полғам, ӧрінчем. Пастағы туста майхыстығ пілдірҷең, а ам сӧбіре пол парғанда, хоос хоостапчатса, мин санапчам, тынанчам. Вера Прокопьевна, чоохтирға чарир, чахсы кізі, ачых-чарых. Улуғ алғызым читір пирерге сағынчам. Амғы тусха кире піске тоғыстар пирче. Хазығы пик ползын. Пала-пархалары ӧріндірзін. Вера Прокопьевна пір чирде одырбас кізі. Аймах синде иртірілчеткен кӧзідіглерге ӱгренҷілерінің, позының тоғыстарын сыбыра сығарча. Выставкалар и Францияда пар килгенге пазахтарым минің. И Бишкекса, анда-мында хайда суранчалар, пирчем мин. И ниме, итчебіс заказтар. Пӱӱл ӱр ниместе чӧргем мин Гладенькийзер, Саяногорсктың араанда. Анда форум полған. Валентина Николаевна, по-моему, Петренко, я. Вот ол полған, пу сикпенні кис кӧрген. Ниме, анаң орыстар илееде ниме алғаннар. Хоостар даже алғаннар. И ниме, поғолар. Мында пір пулуңаста чазанҷаң ниме-ноолар садыға сығарыл парғаннарын таныхтирға кирек. Аймах оңдайла иткен поғолар, нинҷілернең иділген чазанҷыхтар чииттерге пӱӱнгі устарның сілігленҷең ниме-нооларын садызып аларға оңдай парох. Паза ідӧк ідіс-хамыстар чоныбыстың хоостарынаң хоосталтырлар. Ол тоғыстарны садыға Ағбандағы хазна университедінде ӱгренчеткен студенттер тимнееннер. Олар Вера Прокопьевназар айланзалар, хайди дее оларға хабазарға кӱстенче. Тун пайрамда кӧгенек садыбысхам. И поғолар алып алғаннар. А Саянский кольцо полҷаң мының алнында. Ам Мир Сибири. Но анда орыс ла чон. Аннаңар тың только пір кізі килген, тадар рубашка кирек полған ағаа. Научный сотрудник Новосибирсктің. Но ол теен позы килем заказ идерге. Ағбанзар каждый чыл чӧрчем мин, чон узы полчатса. Ам же тоже пістің тӧрт ле хати пол салған ол. И прай чылларда чӧргем. Хайда хығырчалар, прай чирзер чӧрчем. Саблығ кізілерге кӧп кӧгенектер, андағ кип-азахтар тік салған поларзар, я? Мин тіккем тадар кӧгенегі Карелинға. Анаң администрацияның главаларынға тіккем, Бейский районның, Алтайский районның, Аскизский районның и Таштыпский районның. Но сыйыхха железная дорогадағы чон аалҷыларына сикпен, можно тигі, тадар халат, ир кізі халадын тіккем. Шойгуға тіккем. Сигедектер ханҷа тікчем, полысчы Валентина Боргоякова. Мында чағын тоғынча. Ирина Николаевна Маганакова полысчы. Суранзам, тікчелер. В основном хоос тигігі килісче мағаа кӧп. Аннаңар тігіге маңнанминчам. Вера Прокопьевна кӧп кӱс салча чииттерібісті пос культуразына, кибірлеріне тартарына. Пӱӱнгі кӱнге пай опыттығ ӱгретчінің чыындызында кӧп аймах хоостар чыыл парғаннар. Оларны піріктіре идерге кӧп тус, кӧп кӱс хорадылған. Хоостар сағын тап. Но ниме, книгалар кӧріп, анда хайдағ хоостар полҷаң мының алнында, композицияларын позым строить полысхам. Ниме, чаҷынның позым ӱлгӱлер пыс турғам. Минің илееде авторский хоостар. Прай ниме хозыла одырча. И минің альбомнар уже толдыралар. Ниме, хоостар толдыра. Ам уже сизі даже выбирать поларға, аның хайдағ хоос тигі. Аннаңар тіпчем ам, ниме, ӱр килісче одырарға ол хоостарды кӧріп, хайдағ бы выбрать аны. Аннаңар мин кізілер хоостарын тоже итчем. Хайдағ хоостар кӧңніме кірче, андағ хоостар ал пілчем. Но почерк всё равно пасха. Аннаңар хоть пасха кізі хоозын ал полза, всё равно кӧрчелер, что почерк минің. Аннаңар кізілерге тоже пирчем позымның хоостарын, харанминчам. Суранчалар, ӱлгӱлер уже илееде кізілерге пиргем мин. Стилизованный, хайдағ мин позым сағын полғам. Андағ ӱлгӱлер тоже илееде кізее пиргем. Сағынчам, ниме, чтоб ещё пірее кізіні ӱгрет саларға, тадар кӧгенектері тігерге, ниме, мынаңар, чтоб всё-таки учениктер ещё больше полған, ещё больше тіккеннер, чтоб тадар кӧгенектері. кискеннер кізілер. Аарлығ кӧрігҷілер, сірер пілчезер бе, сӧбірелеріңде хайдағ ниме иң аарластығ полча, хайдағ нимені сірер артых хайраллапчазар, ол ниме улуғ улустаң хайтчазар? Асхыс аймаандағы ӱгренҷілер пос сӧбіреде ниме оларға аарластығ полчатханын істес кӧргеннер. Ол істезігнің салтарларынаң олар Асхыстағы ӧӧн библиотекада чыылызып ӱлескеннер. Минің киріҷем полған Албычакова Анна Егоровна. Анна Егоровна, ниме, 10 пала тӧрітіп ӧскір салған кізі. Хаҷан кічіг хызына 1 час толғанда Красноярсксар хығыртырлар аны. Мына пирерге. Анаң іҷем тіҷең, ну, кирек полған, тіпче, паламны хада ал чӧрерге, иреелін. И ал килтір ол мыны. Пічік пілбеен кізі. Хайдағ льготалардаң пользоваться поларға пірдее пілбеендір, пірдее тузаланмаандыр. И идӧк пілбин парып, анаң мин хығыра ӱгреніп алғанда, іҷемге хығырчам зе, чаңчым, син мындағ нимедең тузаланғазың ба? Іҷем тіпче. А пірдее пілбеем тіпче, кізідең ох хада хығыр пирбеен тіпче. Андағ тус полған, прайзы хызылған тіпче, и ниме, тузаланмаам. А ол нимезін, орден мин ойнаптырзым мының кічігде. Ойнаҷах ал полбаҷаң полтырлар. Анаң мині тасхар хайнаға сых парчалар ох. Ниме, удурзын турады, харығ полбазын тіп, ойнаҷах иде пирҷең полған. Абам чааға чӧрген кізі, анаң толдыра нимелер килген ол. Анин пирген, іҷем позынин пирген, ойнаҷаңзым. Иди ойнап пірсінде хайдағ-да пӧзік кізі пілдірткен меге. Ир кізі, узун, хара тоннығ кізі кірген. Анаң: «Ниме итчезің?» — тіп сурча. Абам тіпче, абам мыны пирген, тіпче, ойнапчам. Хайа кӧр кӧрем, тіпче. Кӧрерге пиргем, прай пирбеен, ещё тартылаам пальтозын. Хайдар ал паризың, тіпчем, пир прай. Анаң тіпче, мині піди сазып, сыға халған, іҷем, абам кір килгеннер, чоохтап таа полбаҷам, кемдір ол че, хорханыма прай чыып салғам. Кем кірген, тіпчем, таа хайдағ-да дяденька кірген, тіпчем, чоонакай, пӧзік тіп. Иди ле чоохтап полғам. Ай, анаң соонаң на хабынзабыс, но мин хорых парғам. Ал парыбысханда че. И сразу чоохтабаам, сразу чоохтаан ползам, может, табылчыхсыбыс. А мин анда 4 ле часта полғам. А абам, іҷем Хозынахта чуртааннар, аралар тутханнар олар совхозтарын. Анда тоже идӧк ойнаҷаң полтырзым. Анда тоже читіртірзім. Анаң олар, улуғ кізілер, хайди кізіге айнап пілбеҷеңнер. Хайди мының алнында ізікте пектеніп чуртаҷаң чоныбыс полған. И кіргеннер, кізіге айнап пілбеҷең. Анаң олар не, полча, не тӱзірген полазың тіп, иди чоохтанғаннар. Анаң паладаң анда паза ниме алғабыс? Тӧс. Ол тӧсті минің абамның абазы иттір. 18 векте ох иділген. Не 2 век ам пістің, ниме, сӧбіреде. Но абам аны ноға даа, я, харындазына сыйлабыстыр. Анаң мин пірсінде оларзар оттыда кіргенде сурапчам зе, хайдағ нимедір пу? О, тіпче, пу, тіпче, синің абаңның нимезі, тіпче. Ол меге пирген, тіпче. Анаң аны ниме итчем, меге айландыр пирген. Ол семьязар идӧк айлан килген. Абам, я, чаа тузында Киевте полғанда, снаряд тигенде банка тибіртір. Банк чара чачыранды, ол ахча прай чирге толып сыхтыр. Ещё чил полып, чилдең піди хапчаныбыс ол ахчаларды. Анаң солдаттар теертірлер ол ахчаларды. И, ну, кӧбізі ибізерінзер ыстырлар. Хайдар зат ползын, ибізерінзер ыстырлар. Ибізер ысханда, іҷем чоохтаҷаң, ниме, грамотный полбаан ол. Письмо килгенде, абам грамотный кізі, ол коммунист кізі полған. Ниме итті, ниме, письмо пастыр. Письмо пасханда, хончых пала хығырып пирчетпес пізе, ахчаны сурапча. Іҷем пірдее піл полбин, хайдағ ахча сурча пу. Анаң письмодаң хатап пастыр піл полтырлар, что абам ол ахчаны ысханда че, илееде ахча полтыр. Аны сурап турынза, ӱрге читкен ахчаларын. Иди пол, ол ахча сығыс килген. Че почтальон ниме, прай пир полбаан, хорат салған полтыр. А іҷем ағаа пу кип-азах тікче машинка ал полтыр, и ӱренге яблах ал полғам тіпче. Иди семьямның, тіпче, улуғлары даа оларның пис пала полған. Анаң чаа соонаң ещё палалар тӧрепчелер. Вот ол нимелер ам минің холыма кірлігле парғаннар. Анаң тіпче, мин палаларға артыс пирем. Мин пеер ағылғам Капсаргин Аймир Игоревичті, ол оғылҷығыс сигіс класста ӱгренче. Аның іҷезінің поғоо пар, бабушказының поғозы ағаа иткен, хастызының пиҷезі иткен. Хастызының пиҷезі уғаа чапсых, мағат, Алиса нанинзар, хайди, мағат хада чуртааннар, хада ниме тіп прай, ол ағаа алғызын читір пирем тіп, поғоо вышивать полтыр. Пала чоохтаан мында конференцияда, что 205 чылдаң сығара Алиса Ананьевна ӱй тағда аалҷылар встречать полчабыс. Алиса Ананьевна позы обряд анда кӧзітче, от азырин кӧзітче. И анда сурапчалар ол поғоны аннаңар. Ол прай чоохтап пирче анда, ниме, хайдағ, ниме, цветтер, ниме иткеннерін прай чоохтап объяснять пирче. Паланы пастағызына ағылдым. Но ирткен чылда минің палаларым сигіс класста ӱгренгеннер, олар килгеннер пеер Николай Фёдорович Катановтың аннаңар, мында тоже конкурс полғанда, олар анда призовой место алып алғаннар. Сағынчам, палаларым килгенде, ноға ба паланы тоже ағыл килбеске. Ууҷазының аннаңар мағат чоохтанча пу пала. И хайди тирге, поғоны аннаңар пірее мындағ ниме полза, ол чоохтапча: минің ууҷамның пар, минің ууҷамның андағ, минің ууҷамның мындағ. Ну, сағынчам, ноға ба ағылбас ол паланы, аннаңар ағыл килгем. Ниме ағылғазар мында, пу марығға? Уғаа кӧп медальлар ууҷамның, мына Трудовой Красный Знамяның пір медалі. А ууҷаң кем, кем полча? Идемешева Екатерина, ол чабан, ну, чабан полған, сабланған хара тооза тоғынып, уғаа кӧп медальлар алып алған. Ар чылларда хысхызын пичеленген оларға, соохта полза, ол оларды тастабаан. Ӱгренҷі позының ууҷазын хайди чуртаанын істескен. Прай пу нинҷе пар грамоталар, ниме, дипломнар, благодарственный пічіктерні істезіп, ол салтырларға килген. Ууҷа ам хазых нимес ол. Аннаңар сидік полған, сураҷаң кізілер асхынах халған, а пу прай документтер хоостыра піс позыбыс салтырларға килгес, сизінгебіс, хайди ол чуртаан, хайдағ улуғ пӧзік чидіглерге читкен ол, хазнаға хайдағ улуғ полызығ читіргенін. А сӧбірезі аның ідӧк часкалығ чуртааннар. Ікі оол ӧскірген ууҷазы. Олар анда ідӧк кӱлӱк, аның чолы хоостыра кӱлӱк кізілер полғаннар. Ідӧк тоғысха тіспеен. Аннаңар піске ол поғдархастығ пілдірген пу аның сыйыхтары, и піс таллап алғабыс пу теманы, істезігліг тоғысты пу конкурста арачылады. Чиит тӧлге мындағ тузалығ конференцияны иртірче Асхыстағы чир-чайаанны ӱгренҷең музей. Ол саблығ учёный Николай Фёдорович Катановтың адын ал чӧрче. Пу тоғыс чииттерні ағаа-ууҷаларын улуғлирға, ирткен чылларны орта паалирға ӱгретче. Олох туста оларны істезіг тоғызына кӧніктірче. Аннаңар конференция марығ оңдайынаң парча. Пу тоғыстарны паалап, чиңісчілер табылча. Пастағы орын алғаны Идемешева Валерия, аның руководителі Идемешева Ирина Васильевна. Аның доклад полған, что реликвия моей семьи, вот, что хайди аның семьяның почётный чабан полған, что аның улуғ іҷе. Паза пастағы орын алған Чертыкова Лена, ол Калининский ортымах школаның. Аның руководителі Боргоякова Галина Васильевна, хайди тигі, что хынығ доклад полған. Музейнің, Калининский ортымах школаның музейнің теманың андағ кӧп предметтер пар. Аның ол піске чоохтаан. Ікінҷізі орын алған Иптышева Алина, аның ӱгретчі Галина Васильевна Боргоякова. Аның тема доклада полған Боргояковтың. И аның доклад, что вот хынығ, ол сарын, тахпахтар ырлаан, ну, хынығ полған. А паза ӱзінҷізі орын алған Тахтобин Павел. Аның руководитель Тахтобина Ольга Гавриловна. Аның тема докладтың полған, хайди тигі, орыс тілінең, «Красноармейская книжка моего деда», что хынығ доклад полған. Анда чоохтаан, хайди аның улуғ аба чаада полған, хайдағ класстар анда полған, что хынығ, аның красноармейская книжка, что саблығ кізі полған аның улуғ аба. Ӧрінчем, что пістің мероприятиеде даа, что Асхыс аймағының ӱгретчілер араласчалар, что пістің андағ мероприятие уже, хайди тигі, традиционный полча, улуғ алғыс оларға. Амды пу ӱгренҷілернің істезігліг тоғыстары музейде хайраллалар. Музей чонның иргі пурунғыдағы ниме-нооларын хайраллап халар тоғысты ӧткін апарча. Ол тӧстелгеннең 28-ҷі чылы парча. Сағамғы туста музейнің чыындызында 4000-ҷа иргі ниме-ноолар. Оларны прайзын кӧзідіге хайди сығарып алар. Мында ӧткен мындағ директор тоғынча, Малика Николаевна, ӧткен научный сотрудник тоғынча Алексей Валентинович, экскурсоводтар оларның хандыры, Елена Васильевна ӱр чыл тоғын пари. Ну, мындағ коллектив, мында уғаа мағат тоғынча мындағ коллектив. И сағынчам, оларның сағыстары прай тол парар, иткен нимелері прай парча оларның. Асхыстағы музейге пу тура кічіг нимес? Пу тура Асхыстағы музейге кічіг. Піди, ну, хозых пӱдірерге, ну, улуғ оңдайнаң пӱдірерге кирек. А ол нимеге, как всегда, пістің ахча всегда читпинче. А пу музей кічіг. Мында оларның фондохранилище кирек. Ну, мында пір кабинетті занимать пол салғаннар. Ну, ноо ниме ол выставканың залы, оларның пір ле пу выставка, улуғ кічіг. Кӧрчезер, прай кізі илееде піди килзе, прайзы сыйыспинчалар. Мынынаң, аарлығ кӧрігҷілер, пістің кӧзідібіс тоозылча, анымҷохтар. Таңда пісті ідӧк 9 час иртен кӧріңер.